Guaraní. Y nuestro tema de hoy titula Los números. En guaraní decimos mbapaka reta. Empezamos con el número 1. Metei, mokoi, mboapi, irundi. 1, metei, 2, mokoi, 3, mboapi y 4, irundi. 5, pandepo, 6, ova, 7, chiu, 8, juri, 9, chau, 10, pañandepo. Y a partir del 11 lo que vamos a hacer es nombrar al 10 y al 1. Es como una suma, como 10 más 1. Pañandepo metei. Pañandepo por el 10 y metei por el 1. Pañandepo mokoi. Pañandepo mboapi. Pañandepo irundi. Pañandepo pandepo. Pañandepo ova. 17. Pañandepo chiu. 18. Pañandepo juri. 19. Pañandepo chau. Y 20, mokoipa.